Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov ua mob thiab tshua. Kuv yuav coj peb mus saib cov duab uas yees tau dab nyob rau lub sij hawm no seb txaus ntshai npaum li cas. Cov duab ntawm no tsis yog muab txiav thiab txuas, tiam sis mas yees tau ces txawm pom tej xwm txheej txawv txawv li no xwb. Peb ib txhia tsis ntseeg hais tias muaj dab, tiam sis mas qhov ntawm no yog lo lus teb uas tseeb tiag. Muaj peb tus phooj ywg lawv tau kawm ntawv ua ke, tiam sis mas muaj ib hnub ib tug phooj ywg kuj tau raug kev phom sij, tsheb kuj tau nrau nws tuag lawm. Mas yog li ntawd tom qab no ob tug phooj ywg no thiaj li tau yees duab ua ke. Tiam sis mas yees tau daim duab ces txawm pom tus phooj ywg uas tuag ntawd nrog nkawd yees duab ua ke thiab. Daim duab no lawv kuj tau yees nyob rau tom ib lub ntees. Cov phooj ywg sawv daws lawv kuj tau los yees duab ua ke txhawm rau ua zaum kawg ntawm lawv tus phooj ywg uas tau tag sim neej mus. Tiam sis mas yam uas lawv pom tus neeg txho txho nyob rau saum hleb saud, kuj yog tus neeg uas nyob hauv hleb hauv ntag los thov yees duab nrog lawv thiab. Nyob rau hauv ib lub tsev kawm vib thab nyas lais, txawm muaj ib tug ntxhais nws yees nws tus xib fwb qhia ntawv. Tiam sis mas lub sij hawm uas nws yees tau daim duab ces nws txawm tau ib plhaw thiab qw nrov nrov. Yog li ntawd xib fwb kuj tau los saib nws daim duab, xib fwb kuj tau pom yam uas nws pom thiab. Xib fwb saib nws ntshai heev ces xib fwb thiaj li hais tias nws mus tsev lub sij hawm ntawd tau, vim yeej tsis muaj ib lub ntsej muag xiav xiav nyob rau pem nws hauv ntej. Daim duab ntawm no yog nyob rau sab Thaib teb. Tus uas hnav tsho dawb uas yees duab ntawm no, nws tus phooj ywg kuj tau ua a xas kub phais, hmoov tsis zoo tsheb kuj tau nrau nws tuag lawm. Mas yog li ntawd daim duab zeeg ib uas nws yees kuj tsis pom dab tsi thiab, tiam sis mas daim duab uas nws yees zeeg ob ntawm no, txawm pom ib sab ko taw dub dub nyob sab nram qab uas tus neeg tuag ntawd daim duab, ib sab rau khau ib sab ho tsis rau khau. Thaum lub sij hawm uas tus phooj ywg ntawd tuag, ces nws kuj ib sab rau khau ib sab tsis rau khau thiab. Daim duab ntawm no yog yees los ntawm ib lub tsev so nyob rau cas vam Ub Dos Tha Nis nyob rau sab Thaib teb. Thaum uas nws yees tau daim duab ces txawm pom ib sab tes puag nws xwb pwg. Thaum lub sij hawm uas nws pw thiab yees daim duab yeej tsis muaj sab tes ntawm no. Nyob rau sab Thaib teb lawv kuj tau yees ib lub thaj pas teeb uas teev mlos, tiam sis lub sij hawm uas lawv yees ntawd kuj tsis pom tus me nyuam yaus nyob rau sab nrad. Thaum uas lawv yees tau daim duab ces txawm pom ib tug me nyuam yaus sawv nyob rau sab nrad. Yog nej nyiam qhov clip no pab kos like thiab subscribe rau kuv thiab, thaum ua tsaug ntau.